Morning teenager. Nde last week napanga post nkhani ya nyamata uyu Tremaine Wood. Tremaine anapezeka kuti anapalamula mu 2001. Tremaine ndi brother wake Jake anatengana ndi zibwezi zawo, anapangana kuti akabe. Adatengana dilu yawo mene anagwirizanirana. Azibwezi zawozo zinapeza asibambo awiri, wina zinake Whipf, wina Arnie. Atsika nawo anagwirizana ndi azibambo kuti mutiripira tikakumane kutiko kulumu, anabuka ngati motel. Nde azibambo ajaye anagwirizanadi. Azibambo samadziwa kunena kuti azimayiwa ali ndi zibwezi zawo ndipo apangana funa kuti angowabera. Nde anatenganadi anabuka rumu, anangolowa mulumu muja. Tremaine ndi brother wake uja anatulukira. Atsikana aja ndikutuluka kuti anyamata wawabere anthu awiri aja, anayamba kuwavutisa kuti paseni ndrama. Tremaine anali ndi mpeni pamene brother wake Jake anali ndi mfuti. Ne anthuwa cholinga chawo chino choti awabere azibambo awiri aja, koma azibambo aja anapeza kuti nawonso akutani akuvuta kufuna kuti abwezerane kazinatani. Bambo mmodzi Arnie uja anapeza kuti wathawamo, munatsala Whipf. Arnie anakayimba foni ku polisi. Mene apolisi amafika anapeza kuti Tremaine ndi brother wake athawa ndi azimayi aja, koma Whipf anatsala mulumu amalimbana naye uja anatabaidwa ndi mpeni atafa. Ndi anayamba kwasakasaka anthu aja kuti apha munthu. Ndi onse folo atsikana awiri aja ndi ma brothers awiri wa Tremaine ndi brother wake anagwidwa ndi anayamba kuzengedwa mulandu wokupha. Atsikana aja ananena kuti iwo munalibemo mulumumo, anali atatuluka mene munthu amaphedwa, ndipo mgwirizano wawo unali wongoba ndalama sizinazopha munthu. Tremaine ananena kuti iye sanaphe nawo. Ananena kuti ndi brother wake amene wamupha munthu uja. Brother wa Tremaine anavomeradi kuti yes, ine ndi amene ndantani, ine ndi amene ndinamupha munthu uyo. Koma Arnie amene anathawa uja, zibambo amene anachitidwa nawo ataki uja, ananena kuti zimenezo nsabodza. Amene anali ndi mpeni anali Tremaine. Brother wake anali ndi mfuti, ndi sizingatheke kuti munthu wabaidwa ndi akapeza kuti wambaya ndi Jake. Ndi zinakhala ngati kuti ma statement akusiyana. Ndi koti linaona kuti likhulupirire munthu othawa uja. Ndi koti linanena kuti amene wapha munthu ndi Tremaine. Pamene Tremaine amati ya si ineyo, brother wake so amanena kuti ya si Tremaine, ine ndi amene ndambaya. Uyuyu anali atatuluka ndinatenga mpeni ndine. Ndi kesi yake inali yosokonekera choncho. Mmodzi mwa azimayiwo anatembenukira anyamatawa kunena kuti aphadi munthu chanchani kukhala no state witness, chifukwa choti anampasa deal kunena kuti akhoza kutuluka mundende after 10 years akakhala mboni ya boma. Pamene mzimayi wina yananena kuti no, tinapanga chipongwe tonse siningatembenukire anzanga. Ndi mzimayi amene anasanduka state witness anapasidwa 10 years in prison. Pamene mzimayi amene ananena kuti siningawapereka anzanga anapasidwa life in prison. Brother wake wa Tremaine anapasidwa life in prison. Pamene Tremaine anapasidwa death sentence. Ufunso kuti chifukwa chani Tremaine mukumpasa death sentence, ananena kuti chifukwa choti Tremaine ndi amene anali ndi mpeni ndipo ndi amene wambaya munthu. Pamene brother wake ananenetsa kuti no, si Tremaine, ine ndi amene ndinambaya munthu, koma koti linakana kukhulupirira. Ndi anthu aja anapeza kuti ayika mundende. Msikana amene anapasidwa 10 years uja anatuluka. Ena onsewa anakhala, koma brother wake wa Tremaine anali ndi chipsinjo wambiri. Pakana analemba kalata kunena kuti mwamulakwira Tremaine sanaphe munthu, ine ndi amene ndinamupha. Ndanena mokwanira koma palibe amene akundimvera. Ndi anasiya kalata nkuzipha mundende momwemo. Koma Tremaine kuchokera 2001 wakhala ali pa death row akudikirira. Ndi anapeza kuti walandira death warrant yonena kuti aphedwa pa 13 November 2025. Ndi inali kesi yoti anthu anali sakuimvetsetsabe kuti kudino amene anapha munthu ndani. Brother wake wa Tremaine ananenetsa kuti sanali iyeyo. Ndi anthu amayiwukira kwambiri nkhani, koma lamulo linali lamulo basi. Tremaine amadikirira kuti akambaya lethal injection pa 13 November. Mpaka Wednesday pa 12 November ayamba kumukonzekeretsa, anamuza kuti asankhe chakudya chake chomaliza, anasankha chakudya chake chomaliza, anadya chakudya chake chomaliza. Nkukhala kuti basi akukatani akukaphedwa. Thursday atampanga shackle, atammanga ndi zimacheni zawo zija, kuyimirira ulendo wake dead man walking kuti no akuyenda ulendo wake umaliza wakwera galimoto kuti akapite komwe atakamuphere. Kupeza kuti pangotulukira munthu ninoti
akunena kuti governor wasintha maganizo, wapanga community sentence yake, wachosa death sentence, wamupasa life in prison, wampasa clemency, wamukhululukira kuti asaphedwe. Nde Tremaine anakomoka Thursday kudzidzimuka Friday, mpaka inali nkhani mu news kuti akuti Tremaine wakomoka, kunali kumuchita check, anali mchipatala kuti chavuta nchani. Nde achipatala apanga conclude kuti inali stress, kuna kuti anali ndi mantha kwambiri, nde kuzamva uthenga ulina kuti basako kukakupha uli pa ulendo ukaphedwa. It was just too overwhelming. Komanso amati sana adye chidyereni last meal yake ija. Nde at the moment akuti Tremaine ali bwinobwino, abale ake akondwa kwambiri. Nde Attorney General anakwiya kwambiri kuti governor ifaja mpaka na kumuchotsa munthu death sentence. Nde governor wanena kuti anapemphera kwambiri, anali mmapemphero, ngani wazunzika nayo mtima. Ndipo after mapemphero ake anaona kuti munthu uyu akuyenera kukhululukidwa. Chifukwa adali ngati mwa mapemphero ake, masiku amene amapempherawo papezeka kuti abale ake, munthu amene anaphedwayo Mr. Wiff anazapempha kuti munthu uyu musamuphe. Aliyense amangoti munthu uyu I think tisamuphe. Nde nayenso after kupemphera kwambiri governor akuti anachiona kuti munthu uyu sakuyenera kutani, munthu uyu sakuyenera kuphedwa. Nde Tremaine wapezeka kuti wapulumuka last minute, moti apapa walandira life in prison, ali muselo, wachoka ku death row. Koma imene ndi nkhani yomwe ikupangika, mangopanga update, ndinapanga post kuti ampasa death warrant, apa amuchosera. Imene nkhani ya Tremaine Wood. Zikomo kwambiri.